Tuto Boom. Muy buenas tardes, soy Tuto Boom. Bienvenidos a esta tercera parte de lo que son tutoriales de creación de intros en Adobe After Effects. Esta tercera parte se va a tratar de descargar efectos de sonido. Les estaré dando varios tips, varias formas y varias páginas de donde poder descargar eh, efectos de sonido para sus intros, ya sean pues así como de truenos, de agua, de que algo se está quemando, eh, tecnológicos y todo eso que ustedes han visto en muchos intros míos y en el de otras personas. Y bueno, vamos a pasar ya a eso de lo que es el tutorial. Ya empieza esta tercera parte. Bueno, una forma de descargar efectos de sonido es fácil, buscarlos aquí en Google. Nosotros podemos buscar efectos de sonido para, para intros, así lo podemos buscar. Esta página yo la otra vez la vi, está muy buena. La primera que te muestra Google, eh, te muestra músicas así como de techno y todo eso. Eh, aquí en la página casi no hay nada que podamos ver. Más bien se puede ver acá en el archivo. Nosotros nos muestra los años, por decir, este, julio del 2008, música para sports, son premios, láser e intros prefabricados. Nosotros podemos aquí abrir pestañas, de radio, de efectos para intros, beats, esos están buenos. Nosotros podemos aquí descargar alguno, por decir, seleccionamos uno, cuando nosotros presionamos se oye. Nosotros lo vamos a poder descargar de este link que nos da aquí. Y bueno, es una forma de descargarlo. También pueden buscar en algunas otras páginas. Otra forma donde yo descargo efectos, que está muy bueno, es en Medares. Aquí sí hay miles de efectos para intros y se pueden encontrar demasiado fácil. Entrando en nuestro Ares nos vamos a ir lo que es aquí a búsqueda. Vamos a escribir efectos para intros. Seleccionamos audio y le damos en buscar ahora. Vamos a esperar. Como pueden ver, ya empezaron a salir unos. Generalmente salen como 3000 y algo. Vamos a esperar. Salieron 30. Aquí nos muestra lo que son presentaciones de DJ. Estas de DJ están muy buenas. Nosotros lo que vamos a hacer, si ustedes ven que dura 3 minutos como estas, no importa, descárguenlas. En el siguiente tutorial va a ser cómo editarlos en Audition y vamos a poder agregar nuestra propia voz que diga, por decir, tu nick, por decir tu boom, así que diga algo. Lo vamos a juntar con el efecto de sonido que le vamos a añadir. como, como ya habíamos hecho un intro donde se ve, como el video pasado, donde se ve que está reflejo de agua, vamos a usar en este caso como un efecto trueno que había hecho en un intro que tuve hace varios meses. Si ustedes aquí no encuentran lo que quieren, pueden buscarlo en específico acá arriba, efectos truenos, por decir. Deja pausa para mientras que salen. Ya salieron. Aquí ustedes, vamos a detener esto. Aquí dice truenos, efectos de sonido. Pueden durar 2 segundos, es muy poco. Ocupamos mínimo unos 10, máximo unos 10. Truenos. Este está bueno. Pues es un DJ, va a estar sonidos de naturaleza. Vamos a usar este, lo vamos a duplicar. Tormenta violenta. Bueno, nosotros ya que busquemos uno, ya encontré este, lo vamos a descargar. Vamos a esperar a que se descargue.
Bueno, ahorita está medio lento en internet, ahorita estaba descargando 80 aquí en el área. Bueno, vamos a esperar a que eso se termine. Encontré otro, este ya está mejor, dura 20 segundos. Vamos a esperar. Otra cosa, nos vamos a ir aquí a panel de control. Aquí en descarga nosotros vamos a ver dónde se va a guardar. Antes pudimos haber cambiado la carpeta, se me olvidó decirles. Pero bueno, ya sabiendo esto, tan solo vamos a copiar esto, control C. Y ya que se descargue esto, vamos a ir aquí a mi PC o a cualquier otra carpeta. Y aquí arriba vamos a pegar esto. Y nos vamos a ir directamente a esa carpeta. Y aquí nosotros vamos a buscar lo que hayamos descargado. Ya que ya tenemos descargado este, vamos a abrirlo. No sé si lo pueden oír. Ya esa última parte nosotros lo vamos a borrar. Y bueno, esta fue la... Bueno, esto ya lo podemos nosotros cerrar. Ya que ustedes tengan les recomiendo que ya que ustedes tengan todo hecho, su intro y su sonido ya guardado, les recomiendo que lo guarden en una carpeta para que no se les revuelva como a mí. Ya se me revolvieron varias cosas. Al rato los voy a buscar para hacer el cuarto tutorial. Bueno, este fue el tercer tutorial sobre creación de intros en Adobe After Effects. Nos vemos, intros rápidos en After Effects. Bueno, nos vemos luego. Esperen el cuarto tutorial.